Thaichumu tamono hin? Thank you, sir. Ano o kaisa khwnathotok swngmung swngma bagwi. Tini ani aboni phirokmung wngkha, thaichumu wngkha chini borokrok hugo kaimani kaisa fruit phano hinma kha chwng, kaisa bwthai. Okay. Ang audience rokno koinai borok kaisa kaisa answer ribai hwnkhe kisa yapha khorna bagwi jotono please. Okay. Jotono no kaitham kaitham question swngjaknai. Tak nini oro tei kainwi question tongkho. Okay? Okay, sir. Tongnaini yongni. Thank you, sir. Taisa haino hai ano o swngmung swngma bagwi. Ani aboni phirokmung wngkha, wa bisingo yong tongnaino hwno chwng yongdul. Yongdulma. Yapha, yapha, jotono. Chini borokni dal. Jotono yapha, please, please. Thank you so much. Contestant, question number 19. Dangku tamono hin? Ochaino samung humungo chubana bagwi khoroknwi ya tamo? Ochaino samung humungo chubana bagwi khoroknwi yakchu tongo. Bini khoroknwi yakchuni mung tamo? Tabuk tei bukhuk kisa jora rwdi borokno kok sanani, tamni hwnkhe oro contest ni bepar choli tongo, aboni bagwi kisa jora rwdi borokno kok sanani. Boni yagulono norok. Barua bai tang swrai to. Okay. So nini last question, nwng Miss Tring tangwi wngna muchung? Career as a successful modeler wngna muchungo, amoni bagwi ang Miss Tring o perform khaiwi ang Miss Tring wngwi teibo platform.